20 азы Гуырдзыстоны агрессийыл ӕхсӕрдӕс азы цы хӕсты охыл Дзауы районы дӕр уыд мысӕн мадзӕлттӕ. Хӕсты амӕттӕгты мемориалы размӕ дӕр ӕрӕмбырд сты районы администрацийы къухдариуӕгад ӕмӕ цӕрджытӕ. Ссардтой райгуырӕн зӕхх знагӕй чи хъахъхъӕдта ӕмӕ йӕ цард нывондӕн чи рхаста, афтӕ ма сӕрмагонд хӕстон операцийы хӕстонты ӕдзард удты рухс нӕмттӕ. Дидинтӕ сӕвӕрдтой нӕуӕдзӕм ӕмӕ 2 000 азы хӕсты чи фӕмард ӕмӕ сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджыты ингӕнты раз дӕр. Изӕры уыд акци Мысӕн цырагъ. Кады аллейӕ ӕвӕрд ӕрцыдысты 2 000 азы хӕсты ӕмӕ сӕрмагонд хӕстон операцийы рӕстӕджы чи фӕмард, уыдон хуыз истытӕ. Мӕ хъӕбул, ды фыны уӕддӕр фӕзын иу хатт. Ӕнӕ дӕу мын дуне кӕуӕндон, зындон. Уӕлмӕрдтыл куы зылдыстӕм, мӕ уиппӕт ӕвзонг лӕппутӕ, нӕзау лӕппутӕ куыд зын вӕййы, мӕ ма куы фӕжурӕм, нӕ къӕхтыл дӕр ма куыд фӕлӕууӕм байдӕн. Алчидӕр ӕй зоны, кӕй фӕнды хъӕбул куы, хъӕбул иумиаг вӕййын байдӕн. Ӕмӕ сымознун уыди, фӕлӕ нын абоны бон сӕ ӕрхъуыды кӕнын кӕны нӕуӕгӕй. Мах айрох никуы сты уыцы лӕппутӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ-иу ӕз ӕмырӕй алӕугӕ ссардтой хӕсты чи фӕмард, уыдоны рухс нӕмттӕ. Сывӕллӕттӕ бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ, сӕххӕст кодтой зарджытӕ. Мысӕн мадзӕлтты хайад райстой хуссарирыстойнаг эстрадон артисттӕ. Знаджы ныхмӕ тох кодтай кӕронмӕ, Дӕ сӕр ӕрхаста Ирыстоны сӕрыл. Нӕ зӕрдӕты Тыбылты Эльвира Бекъойты Лариса, информацион рауагъд абон. Дӕ тӕнтӕ куыд дыхӕнджы мидбылхудт. Нӕ зӕрдӕты.